You know, when you're holding a gun, I don't know, maybe it's something about this, the grip or something, brings back some kind of memories. It makes you feel more manly, it makes you feel more masculine. Could that possibly, does that whole mental state possibly have a rise in testosterone and things like that and start making me feel like Charles Bronson, Clint Eastwood, fucking men cut from stone, Lee Marvin, James Coburn. Wow! Ha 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 ha